Oh yes, Dad, come on! Power Ranger SPD! SPD emergency! Oh, la Red Ranger aphan ke nening dok tanglo yo ne ke. Oh, ne ta la Power Ranger atum ason aghuri long unlok te hedi ba. Ingtang tang tang ti mo je tani Power Ranger cheman long te he. Oh, ne ke narlusi, ne ta Power Ranger ke langlet unlo. La Power Rangers jutdet te hatim pen Shaktiman langphit ko. Ai, la Yellow Rangers bang phaltu hile yo. Oh, de Red Ranger nang neng ko nang neng. Oi bang. Pila. Kolo TV ari mun nang ko pen TV lang olo nang ke ne serial langpo. He, kehang atherak re do serial kelang do. La ne kelang bompo nang lang no. Tuwe bong, ne ta serial lang lang he, nang langpiklo mati po pen ta. Ente nephan eson nang than than di. Kopilo ma ho? Nang laso se arjulong ma ho. Jo la ingreng vung he. Arjulongle ho niki. Nang kedo lason kali langle ni. Dak nedun nai nedun lun pen le. Arju ton hor no ingke arjulong pakka po. Kopi ase mati ho. To ne arju ding he. Oh, sala oson nang phe puk nem thung. Ini me odi. Oh, jang jang niri nang lo no nem thu. Oh, nang lo no niri nang lo no. Thalang ti ni ingnim the, ingnim me odi. Di, di. Eh, ti jang jang niri nang lo no kona kang ni me ma nem thu ong ingnim un-e lo niki. Oson nang putar lo kami ma kopus nang ke phe puk hai lo. Oh, nem thu ong niki ingnim un-e lo. Pholo bo. Anpar ne TV kelang ahut TV remote nang hang dun ri dei. Ye, Shaktiman pichit lo ye. Shaktiman, Shaktiman, Shaktiman. Shakti, Shakti, Shaktiman. Shakti, Shakti, Shaktiman. Yes, come on, Shaktiman. 3 hours later. आज मौसम बड़ा दीदार है, बड़ा बेईमान है आज मौसम। Eh, kobong, nangphan isi sikjin alam do ti ko hu. To, puno ko iginte. Kopine sikjin alam ho? Nang apa mo niso aphan hang pakka ma nang phe puk pute. Phe phe ko i. Eh, phe phe te hala niso le pikam si kachiru ret po. Ari or hel mat phe puk pute nang. Kopusi nang kephe kenem thule pangni mare hai lo nang ha. Ai ko i nang misunderstanding dalo ti ko. Kosonsi misunderstanding lang, nang si kephe puk pangni mare lo ke, nang si kechokche lo ke. Kali ti ko i, ini prank chot ti ko. Kopi aprank aprank lo. Ne ning ho pesi, pumati ko i. Ne aphan asap so kachongthui chot le ko i ne. Eh, nangphan chobai tha te ma. Niso nangthan ke prak puset pute nang ephe. Kali ti ko i, poncho. Kali, kali, ne ta nang arjun long phri le prak puset. Kali ti ko i, poncho. Kali, prak pu. Puti ko i. Kali, prak pu. Kali ti ko i, poncho. Nang nangphan chobai lo, ne ta nang arjun long phri le. Prak pu, ase karjulong pen ta nem thupik ya son. Eh, cholon te, prak pulo. Piut pulo, pre re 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 pulo. Prak, prak, pu ayu lo, dopik lo, nesi phe o de lo ante. Chok lo, pangsamri nang ho la i. To, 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 pini ke chok lo, pini ke chok, hela re nang ne lo. La anta melo ington nang ho. Mo non phila son klem ri de anta. Kopusi ani athengno le prak pu kephe hai ma. Prak pu le ne kephe kali mati, prut pu mati. Phaltu monit ta. Wow, nening kedok nai aphutup longchit le. Pini ke langchit le lepo, la chikupon lepo ne asar chidamji ye. Dak bikok po langchinglu dampo. Langchinglu tangte te phutup chikupon lepo kijui dam le ti. Langchinglu dampo. Oni, ni? Oh my God, itna sundor photo. Ne, ne abang ave ko chonghu pipon det mati lo lahu. Oh yes, nephan nangkachelo. Laso photo ke jirpo dun ke jealous poti. Ne abang ave ko vit mati lo. Hi, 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 hi. Are, konat lo ne ladak kachipi ta kang photo ke? Jo, palong room ta ave. Konat lo lahu. Oh, ik, ik. Oh. Kopilo bong? Ik, nang ne photo theklong ma? Dak ne kejang adim alongsi bikok ti ik jo avedet. I, ne ketheklong le ke niso. Ai, komatsi nangponpidetlo? Nang ne pai ta sabi theklong ma ante niso? Theklongle ik, kopi pulo? Apa mo pen lo ti niso kachiri ho theklongledet ko, natong laso pai ta sabi lut chok ne. Eh, bong jangja ke ante nalo. Oh, matha krang lo niso ne. Laso jangja patap pen hem ave la, lasi pondet bon la. Ahok lo ik nang puta bang pak ta kalilo lasi ponpo. Ne photo ta lasi nangponpidetlo la jak ta kalilo. Hem pa bang si nang laso so pho baji pini. Kopusi ne pai ta chabi kanghu pondet hai ma hela. Choro ik nang matha chepasong ri noi ne dolo. Laso so konat ma kedam ne chini-etlo. Ne non amat hungdunpo ik. Da, non amat hungdun noi, mo non phi abe do-i la. Oi to ik, ne photo nangponpidetpo ne ano hi veng sobji. Un an he veng oi, un te ano isi ke nangvung plang apak oi. To, jangja chono nang kedo joi. Nang kelang mi ong ma lam aning jita ti ne lap lo ti ne ke. Alam ti nening arlo dopiklo. Sita nang arje kelang mi thu ong ma alam ta nening arlo pen ning holo nang chonchidetlo. Ais ko jangja nang nang rut ta ma jiti ne therak o. Ei, Kokatu darling, nang kiro ta pali lo ahok lo. Nang ke nang men ta manai pu pai pele Kokatu darling. Laso apirthe along ke nang henlo keme nai lo. Ne det kali lo ti ko Jangja. Nang ta langmepik lo. Rong phara sang ta kom kelang di kali ma kelang. Ei, tiko baby, nangphan laso phutup chelon tiko. La ne nong kachikup phutup he ho. Ei, akala langmepik ne ta nening dokpik so phutup. Ne chini mati Kokatu darling nang laso phutup nangning dokpik pu. Lasi nang kachikup chenam lo ne ke. Phutup nang chikup lepo. Nangphan nangpathi-it bo bole ne ta. Kalang ma nangpathi-it lo gente non ta ne ke. Po malu. Ne nangphan nangkithi-it ong lang tiko nang si keme parle. Oh, ba. Choklo so nang lam kedok pen padok ra nang ne lo apok chokordetpo. He? Kolo ne phutup anoi kopusi nang kahudet hai la. Jangja? To puno to Katu darling. Laso arloso nangphan chini ma jo phutup nang hang re. Chini ne Kokatu darling ko, mane lagi. Nang si pulo mati Kokatu darling, nang phutup langmepik pu he, lasi la ta aning nang dun khang lo. Phutup aning dok khang si nang kehang tap re lo la. Eh, oi, cholo nang ne boyfriend along la phutup hang tap hang phuret ke. Nang ingom nang ade plak plak de na, oi. Lake ne bong, ne phutup nang chonghudet si ne ke phutup nang kachingthum dun si kevang chini lo. He, Jangja, nang ni pe he la. Ti, ne ni lo, langno dak amehang chongding, lai sitame ne ni lo. Oi, elang, nang mathari ho laphan ke phere nang ne. Lang plot lo laphan thuke. Bap nimso alon an ta tinte lo laphan thuke ne ke. Nang gente bhari bap thang si nang arong lo. Kolo anoi ne phutup anoi. Eh, birthday, namra, nang bipe. Eh, Jangja son kali ho nang ni pen ke chingki pakka nangji. Ai, Katu darling nang ke chinine lang. Laso ne nephan ke phere nang ne lo, ignore roi laphan ke lang plot lo, la ne son he ho. Laso ne nephan ke ne ke amehang ta langlele ke ne ke. Lasi nang ta amehang lang re no, ignore roi laso ne nephan ke. Ne ku hang nangji pusi ne ke kehang chot le ko Katu darling. Amehang lang he, langnopik mati ko. Ko nara sarpi akreng ma he jo lang he. Ne pen ke asap ta kachingki ta ave mati ko. Ne ateng te. Laphan ke ne po atum ta dustbin along si kelong bon. Ne po atum hongjui dam mat oso han dustbin along longlo ma hevan de la jahe jo. Eh, cholo, nang menai lo, nang theknai lo. La nang ni apok han nang lason lo ke punang podi. Sala oso nang putar lo ave na. Nephan si kaike ta nai pu, nang ke alon dosak lo ke. Ajo bang ne po lo pe nang reng keso. Tobe het si ne po keng open nang moi nang karbu lang bo. Alon dosak bang lo nang tadi. Lapen oi ne ke nangphan ta nang jinso ong. Kopusi nang ta la-an amo kevang wi apin sana chingki hai ma oi. Pi apotlo oi, nang ke la Jangja mat lim ta nangning dok khak lo ma. La ke achoi pe ari ta ave chini lo. La non kachi achoi pe ari ta ne kachoi pe ari. Hala phutup ta ne phutup. Bai ta bagin ega bai si nang kachonghu he oi nang ke nangning sedok un than ta. Eni, cholo ti ho, hem ne rok te lam sanam pa. Kana cholo cholo tu. Lapen ke oi, netum hem isi pen ke la Jangja helo amo kevang ave nai lo. Ne po along pen areng keso nai nai bang lo la. Ladak nang thengno tu ke nang chisot det lo bonta upiya. Amonit mat lim tong tangka do ji tong din kong ma oi na. Jangja along ke tangka ave lake hem ne po tangka nang kachonghu chocho. Chubai te arju tha te oi, ari deng tangka ko-an lo do non to arju tha, arju tha. Ne arju po de. Jangja nang along tangka ko-an lo do ke? Isni, arju ta arju phuret ma ho. Nangthan lo ke oi la along tangka ave lo ke. To to nangtum ladak dukan an vang se si nangtum kopilo kechophan ke-order ke to nangthan tha. To nangthan noi kopilo nangtum kechophan ke-order ke? Order ding order lo. To oi nang le nangthan noi kopilo ke-order ke? Sengera dumni. Arloso pen dit vang sen si sengera dumni ha ke-order si kake bang lo bo. Kali ho idum pen ingkora pho ba. Ai nang jinson elo banghini pen phokep dit kevang ke nangtum ta ai nang nang tum ong. Koson lo ho, asengera ke nang lele lang ma ne ta ching tum ong nephan nang veng pon chet tha. Ne ke nangphan si nang jinso re lo oi ai nang jinso ong. Nang kopai kelangno oi pinso kemesen ta nang chelong thekthe det lo nang ke. Pirthe along pen nang kopai kelangno nai bang lo oi nang ke. Ne bong Jangja ason amo kevang ave nai boyfriend kelong ke ne ke nang chiru ping tum ong oi nangphan. Mate nangtum ta chingbar chetong chetong ma pima ho. Nang ta la ne bong Jangja kaphaltu son thotong kaphaltu ma pima oi. Jangja. Oh, puta. La nang ni nephan la anai puta nang pu phru chok la nang nang dodun joi ke. Nang dodun joi nangkok lo ti ho, non le nang ningje dun ser lo te ne ke hem ke ne reng keso dam lok le po. Oh, nang la nephan nang cherap dunde di. Cholo ne dampo, ladak ne bang alam karju tabare ji phan le ke bang ali. Eh, ko lapu kali lang ti ho, thalang ho. Nang ne ne ke kedam lo, nephan kopi pi alam ne nang pu nang kangnek choi, ne ke arjun e lason ke kedam lo. Eh oi, thalang dam ri tha, ne bong ka-order asengera choti kang tha. Thek olo, po mat laso nini he jo. Bang det bang pame-et long ta nang pasiksak dun. Nang si thek chekrong jet ke ente. Nang le nephan nang putap te sene ta nang putap te deji. Po mari ni nang hedei. Chok lo ti bang, non ke nang girlfriend adam elo po non ke sengera ta itum banghini le chodet nang de pamu nang ka-order asengera he. Ha nang nube chechore noi kedam lo ne ta. Chora pen nang ti ko bong nang order nak pu. Ha chore noi apok chokor de ta be sala. Usu ta. Kolo apa mo pen ne bong tum ka-order asengera ke mo pen adam ho nang ke leji. Ai ko niso sengrai dumdum ha kachor ta. Eh, ti, chichu ta, chichu ta kangvang ve, ne si chupi det. Ingnek thumi me o. Ba, ko nang ke vangchit lo ho? Eh, vangchit lo koi. Koson pu hako, okorjang pen restaurant damsi ta. Senggera idumdum vet hako kachor ta. Nang ingnek otha ko marli, nangtum tum chot lo.